राष्ट्रीय पक्षी दिवस नेशनल बर्ड डे हर साल 5 जनवरी को मनाया जाता है। यह दिन पक्षियों के संरक्षण और उनके महत्व के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए समर्पित है। इस दिन का उद्देश्य पक्षियों की विलुप्त होती प्रजातियों की रक्षा करना और उनके प्रति मानवता का ध्यान आकर्षित करना है। भारत में राष्ट्रीय पक्षी मोर पीकॉक है, जो अपनी सुंदरता और सांस्कृतिक महत्व के लिए जाना जाता है। राष्ट्रीय पक्षी दिवस का पालन करके हम पक्षियों के पर्यावरणीय महत्व को समझ सकते हैं और उनके संरक्षण के लिए योगदान दे सकते हैं। यह दिन पक्षियों की सुंदरता और विविधता पर प्रकाश डालता है और पारिस्थितिक संतुलन बनाए रखने में उनकी भूमिका पर जोर देता है। यह लोगों को वन्य जीवन के साथ अपने संबंध पर विचार करने और ग्रह की विविध पक्षी प्रजातियों की रक्षा करने के लिए भी प्रोत्साहित करता है। National Bird Day is celebrated every year on January 5th. This day is dedicated to the conservation of birds and spreading awareness about their importance. The purpose of this day is to protect the endangered species of birds and draw the attention of humanity towards them. The national bird of India is peacock, which is known for its beauty and cultural significance. By observing National Bird Day, we can understand the environmental importance of birds and contribute to their conservation. The day highlights the beauty and diversity of birds, and emphasizes their role in maintaining ecological balance. It also encourages people to reflect on their connection with wildlife and to protect the planet's diverse bird species.